koeʻuhi ko e polokalama ko ia ʻoku fakahoko ʻi he pongipongi ni ʻi he uafu fakavahaʻapuleʻanga Kuini Sālote. Ko e konga ia ʻo e laui miliona e polokalama ʻi he poloseki fakalakalaka ko eni, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e paʻanga ʻe teau tupu miliona ke nau fakahoko ʻa e ngāue ko eni. Ko e ngāue ko eni ʻoku kau kotoa ki ai ʻa e ngaahi fakalakalaka ʻi he uafu fakavahaʻapuleʻanga Kuini Sālote. Ko e liʻanga noʻoʻanga, ʻa ia ko e polokalama ia ʻo e pongipongi ni ki hono fakaʻilongaʻi e kakato e ngāue ko eni, ʻa e Mooring Dolphin fika 3. ʻOku ʻi ai foki ʻa e noʻoʻanga pe ko e lī taula ko eni ʻe fā ʻi he fakalahi ko eni ʻo e uafu fakavahaʻapuleʻanga Kuini Sālote. Ko e fika 3 eni ko e fuofua noʻoʻanga eni ki he lī ʻo e taula, ʻa ia ʻoku kakato ʻa e ngāue ki ai, pea ʻoku fakaʻilongaʻi ko ia ʻi he pongipongi ni. ʻOku talitali fiefia mei he Poate Maʻu Mafai ki he Taulanga ko Mele Havea Lavemaau, kae ʻumaʻā foki ʻa Magnolia Vivili mo kinautolu e kau ʻōfisa mei he Poate Maʻu Mafai ki he Taulanga, koeʻuhi ko kinautolu ia ʻe momoi ki ai ʻa e ngāue ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi, ko e kinautolu ko ia mei he kautaha, kautaha ko ia ʻoku nau fakahoko ʻa e ngāue, ko e kautaha ngāue maʻongoʻonga ko eni ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi pale kuo ikuna ʻe he kautaha ni, pea ko kinautolu naʻa nau ʻinasi ʻi he ngaahi fakalakalaka ko ia ʻo e ngāue ko eni mei he Pangikē Fakalakalaka ʻa ʻĒsia, ʻa ia naʻe mahino pē ʻi he ʻaho 3 ʻo Tīsema 2020 naʻe fakahoko ai ʻa e fakaʻilongaʻi ʻa e polokalama ngāue fakalakalaka ko eni. Pea ʻi he kamataʻanga leva ʻo e taʻu 2021 naʻe fakahoko ai ʻa e ngāue kamata ki he kautaha ni. ʻOku mahino ʻaupito ʻi he tuʻu ko ia e fakamatala ki he kautaha ko e McConnell Dowell, ʻa ia ʻoku nau fiefia ʻi hono fili kinautolu ke nau fai ʻa e fatongia mafatukituki ko eni. ʻOku kau foki ʻi he ngaahi fatongia ko eni ʻa e tafaʻaki kehekehe ʻi he uafu, ko e fakalahi ʻa e ʻēlia ko ia ʻoku ʻe tukuʻanga ki ai ʻa e ngaahi koniteina, fakalahi pea mo e tauʻanga uafu, kae ʻumaʻā foki ʻa e noʻoʻanga ko e lī taula. ʻI ai foki ʻa e laveʻi he taimi ni mei he timi ngāue ko ia ʻa e Pangikē Langa Fakalakalaka ʻa ʻĒsia, Asia Development Bank, ʻa ia ko Baldwin Faʻotusia, ʻi ai foki ʻa kinautolu mei he poate, mei he senitā ko ia fakavahaʻapuleʻanga, mo e fakafeituʻu ko ia ki he Pasifiki, ʻa ia meimei ko e toko 12 fakakātoa e kau folau mai, toko fitu mei he poate, pea tānaki ki ai ʻa kinautolu ʻoku nau fakahoko fatongia ki he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki. ʻI he faingamālie ʻoku nau ʻi Tonga ni ai, ʻoku fakaʻilongaʻi ai ʻa e ngāue kuo lava. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e mahino, ko e konga lahi ʻo e paʻanga ko ia ko e tokoni ʻa e Pangikē Fakalakalaka ʻa ʻĒsia ki he polokalama fakalakalaka ko eni. Mahino ʻaupito ʻe kau ki ai pea mo e fakatafiʻanga vai he taimi ʻoka hoko ai ha ngaahi fakatamaki fakaenatula, ko e hake ko ia ʻo e ngaahi peau, pea ʻi ai pē ʻa e ngaahi ngāue ki hono fakaleleiʻi. Mahino ʻa e mahuʻinga ʻo e uafu fakavahaʻapuleʻanga koeʻuhi ko e ngaahi uta koloa, pea ʻumaʻā foki e ngaahi vaka uta lolo, ko e vaka uta koniteina. Ko e vaka uta koniteina ko eni ʻoku mahino ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e fonua ʻi he ngaahi koloa hū mai ki Tonga ni, laka ʻi he peseti ʻe 98, ko e ngaahi koloa ia ʻoku hū mai ʻi he fakafou mai ʻi he folau vakatahi. ʻA ia, mahino ʻaupito ʻo tatau pē ngaahi koloa vala, ngaahi koloa nāunau, ke ngāueʻaki he moʻui fakaʻaho, ko e ngaahi koloa, ʻa ia ʻoku fai ʻa hono tokonia, koeʻuhi ko e tuʻunga fakahaisini mo e fiemaʻu fakamoʻui lelei. Ko kinautolu eni mei he kau talēkita ʻa e Pangikē Fakalakalaka ʻa ʻĒsia. Ko e faifekau, ko e talēkita fakalaumālie ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā Heneli Taliai Niumeitolu, ko ia te ne tataki ʻa e ouau ʻo e lotu fakatapui ʻa e ngāue kuo lava. ʻA ia ʻoku mahino pē Mooring Dolphin fika 3, ko ia ʻe fakakakato mei ai ʻa e ngāue ʻo e pongipongi ni. Hangē ko ia kuo nau lave ki ai ʻanenai, ʻoku fakafuofua ke toko 12 ʻa e toko fitu ko e poate mei he ADB, pea ʻi ai leva pea mo e toenga ʻo e kau folau. Lolotonga ʻenau ʻahia mai e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki, ʻo kau ai ʻa Papua New Guinea ʻo aʻu mai ki Tonga ni ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku nau ʻi he taulanga ko ia Nukuʻalofa ʻi he uafu fakavahaʻapuleʻanga Kuini Sālote. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē pea mo kinautolu mei he kautaha ko eni ʻa ē ʻoku nau fakahoko ʻa e ngāue langa, McConnell Dowell, pea ʻoku ʻi ai foki pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki he vā fengāueʻaki ko eni pea mo ʻAositelēlia, fai hono tokonia ʻo tatau pē ʻi he paʻanga tokoni laui miliona ko eni, ʻa ia ko e kakato ʻa e ngāue ko eni, feʻunga mo ʻi heni ʻa e ngaahi timi ngāue, pea mo kinautolu mei he poate maʻu mafai ʻAlo ki Hakau Maileseni, ko e CEO ʻo e poate maʻu mafai ki he taulanga, ʻoku ʻi heni, fakataha foki pea mo e toenga ʻo e kau ngāue, te nau ngāue ʻo felāveʻi tonu pea mo e uafu fakavahaʻapuleʻanga, pea mo e ouau ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻi he houa ko eni, nofoʻi ko eni ʻa e tafaʻaki ki he kimuʻa ko ia ʻo e uafu fakavahaʻapuleʻanga ʻa Kuini Sālote. Mahino ʻaupito e fakalahi ʻoku fakahoko ki he uafu ʻaki ʻa e mita ʻe 50 ke faingamālie, ʻo hangē ko ia ko e ngaahi palani naʻe fakatōka mai mei he 2020, kamata e ngāue 2021, hokohoko mai ai ko e 2024 eni. Lolotonga fakahoko foki ʻa e ngāue he taimi ni ki he tafaʻaki ko ia ʻēlia ʻo e tukuʻanga koniteina, ʻa ia ʻoku fakafuofua ki Sune, kuo kakato ai pea ʻoku ʻi ai pea mo hono polokalama. Ka ko e pongipongi ni, ko e tafaʻaki fakahihifo ko ia ʻa e konga kimuʻa e uafu ʻo fakavahaʻapuleʻanga Kuini Sālote, fakahoko ai ʻa e ouau ko eni. Pea ʻe kamata leva hono ngāueʻaki ʻa e nofoʻanga ko eni ki he lio e taula ʻi he Mooring Dolphin fika 3. ʻOku ʻi ai mo e fika ʻuluaki, pea mo e fika 2, tafaʻaki fakahahake, pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e fika 4, ʻa ia ʻoku mahino, ʻoku fakalahi ko eni ki he tafaʻaki ko ia naʻe ʻi ai ʻa e uafu fakalotofonua. ʻA ia ʻoku mahino pē ʻa e ngāue lahi mo kāfakafa ko eni, neongo ʻa e ngaahi pole ʻi he feliuliuaki ʻo e ʻea, pea mo e ngaahi taimi ʻo e ngaahi fakatokanga matangi, ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakaʻamu ko ia ke nimasi pea mo tulituli ki he taumuʻa kuo fokotuʻu ʻa e ngāue ʻoku fakahoko. Ko e Nukuʻalofa Port Upgrade Project, mahino ʻaupito ʻa e siofaki koeʻuhi ko e kahaʻu ʻi he lolotonga pe ko e hili ko ia ha ngaahi taimi fakatuʻupakē fiemaʻu ke ngaholo pea lava ke lelei mo faingofua pea vave ʻa e ngaahi ngāue ʻo tautefito ki he ngaahi koloa ʻoku hū mai pea mo e ngaahi ngāue koeʻuhi ke faitokonia ʻo ka hoko ha ngaahi faingataʻa. ʻOku kau foki e ngaahi polokalama langa fakalakalaka ko eni ʻa e siofia koeʻuhi ko e ngaahi uesia fakamāmani lahi ʻo e feliuliuaki ʻo e ʻea. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻi he tafaʻaki ko ia ʻoku fakahoko ai ʻa e ouau mo e polokalama ʻo e ʻaho ni, MD3, ʻoku ʻi ai foki ʻa e ngaahi pupunga makamaka ʻa ia ʻoku haʻi ʻaki ia ʻa e ngaahi maea, pea ʻoku hoko ia ke ne hanga ʻo talitekeʻi ʻaofi e taimi ko ia ʻoku tahi lahi ai pe hake ʻa e peau. ʻA ia ʻoku ʻi ai e laveʻi ʻi he taimi ni ʻoku tuʻu ia ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo e MD3, ʻa ia ko e konga ia ʻe fakahoko ki ai ʻa e ngāue mo hono fakaʻilongaʻi ʻo e nofoʻanga ʻo e taula. Taimi ko ē ʻoku lī taula ai ʻe tau mai ko ia ki he uafu fakavahaʻapuleʻanga Kuini Sālote. ʻA ia ʻoku ʻi ai foki ʻa e laveʻi ʻi he ngaahi paʻanga tokoni ʻoku fakahoko mei he Pangikē Fakalakalaka ʻa ʻĒsia, 138 miliona tupu. ʻOku ʻi ai foki pea mo e paʻanga tokoni ia ʻoku fakahoko mei he ngaahi kupu fekauʻaki, ʻoku kau ai pea mo e Puleʻanga Tonga, Pea ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻi he ngaahi fakahoko fatongia ko eni ʻoku mahuʻinga ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki, ʻa ia ko e ngaahi paʻanga tokoni eni ʻoku fakahoko ʻaki ʻa e project ko eni pea hoko atu ai ki he hala fakakavakava ko ia ʻe fokotuʻu mei he tafaʻaki ko eni ʻo ʻUmusi pe ko ʻAnanā. Ko ʻAna Bing Fonua, ko e project manager ʻi he polokalama ngāue ko eni, ki hono talitali lelei ʻa e ʻEiki Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ki Tonga ni, ʻa ia ʻoku ne meʻa mai ʻi he ouau ʻo e pongipongi ni. Your Excellency, Miss Rachel Moore, ʻi he pongipongi ni. ʻI ai foki pea mo e kau mēmipa poate ʻo e ADB ki he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki, pea mo e kau fakafofonga ʻo e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki he ngāue ʻa e ADB, ʻa e poate fakalakalaka ʻa e Pangikē ʻa ʻĒsia. Pea pehē foki kiate kinautolu ʻoku nau fakahoko fatongia ʻi Tonga ni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻa e mahuʻinga ko ia ʻa e ngaahi ngāue fakalakalaka ko ia ʻoku fakahoko. ʻI ai foki pea mo e ngaahi poe ko e tokangaekina koeʻuhi ko e fefolauʻaki, ko e tafaʻaki ko ia fakaleleiʻi ʻa e ngaahi ʻēlia tukuʻanga koloa. ʻI he taimi tatau pē, neongo ʻa e fakahoko e ouau ko eni, laveʻi pē ʻoku kei fakahoko pē ʻa e ngaahi ngāue angamaheni ʻo e ʻaho, ki hono fetukutuku mo hono fakanofonofo, fakatoka ʻa e ngaahi feituʻu ʻoku hiki holo ai ʻa e ngaahi koniteina. He ko e ngāue angamaheni ia ʻoku fakahoko koeʻuhi ko e ngaahi fefolauʻaki, ngaahi koloa ʻoku tūʻuta mai ki Tonga ni, fakafou mai ʻa e ngaahi koniteina, ngaahi kautaha fakafofonga vaka, kae ʻumaʻā foki ʻa hono tufaki atu koeʻuhi ko e kāinga Tonga mo e ngaahi fiemaʻu, ko e ngaahi koloa langa, ko e ngaahi koloa ʻa ia ʻoku fakahoko ai ʻa e ngaahi ngāue fakalakalaka ʻi he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi nāunau ngāue, pea ʻoku ʻi ai foki pea mo e laveʻi ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻoku fakahoko ai ʻa e ngāue ki he talitali ʻa e koloa ko eni ʻoku aʻu mai ki Tonga ni. ʻI ai foki e kau mēmipa ʻo e poate talēkita ʻo e ngaahi fefolauʻaki mo e taulanga. Ka ko Lōpeti Heimuli, CEO ʻa e MOI. Her Excellency Rachel Moore, Australian High Commissioner to Tonga. Mr. João Shimizu, the Secretary for the Asian Development Bank, and the rest of the Executive Board. It's my pleasure to welcome you this afternoon, this morning, to the handover ceremony of the Queen Sālote Memorial Hall, Moruengi Dolphin number 3. We would like to start, and we will start with the opening prayer. We conducted by Reverend Doctor Taliai Niumeitolu. But let me ask the Tupou Tertiary Choir to lead us with the hymn. Mālō. Folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau kātoanga ʻi he pongipongi ni. Ko e pē mei he himi 639. Fakamolemole ʻo meʻa hake ki ʻolunga ʻetau himi. Ko e ʻOtua ko e fauniteni ʻo e lelei kotoa pē, ʻoku hoko ʻa e foaki ʻi he meʻa moʻui ē. Lave ai pē kitautolu, ko e kainanga ʻo e fonua, māmani ʻoku fonu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. SRC. Ko e hā ha ngāue ʻaonga, ko e hā ha feilaulau, ko e hā nai e kākunga mo e ʻofa ʻe kuo lau. ʻIkai ngata ʻia hiva, fasi ko e leʻo pē, ʻatu pē hono kotoa, sino, loto, laumālie. Please be seated. Hopefully you have a copy before you of our prayer for this morning. But we will start reading a portion from Psalm 107, fitting for the occasion. And our prayer for this morning is a hymn. A hymn, familiar hymn. O God, our help in ages past. Let's start reading Psalm 107. Give thanks to the Lord, because he is good. His love is eternal. Repeat these words in praise to the Lord, all who he has saved. He has rescued you from your enemies and has brought you back from foreign countries, from east and west, from north and south. Some sailed over the ocean in ships, earning their living on the seas. They saw what the Lord can do, his wonderful acts on the seas. He commanded, and a mighty wind began to blow and stirred up the waves. The ships were lifted high in the air and plunged down into the depths. In such danger, the sailors lost their courage. They stumbled and they staggered like trunks. All their skill was useless. Then, in their trouble, they called to the Lord, and he saved them from their distress. He calmed the raging storm, and the waves became quiet. They were glad because of the calm, and he brought them safe to the port they wanted. They must thank the Lord for his constant love, for the wonderful things he did for them. They must proclaim his greatness in the assembly of the people and praise him before the council of the leaders. Let us pray. O God, our help in ages past, our hope for years to come, our shelter from the stormy blast, and our eternal home. Under the shadow of thy throne, thy saints have dwelt secure. Sufficient is thy arm alone, and our defense is sure. Before the hills in order stood, or earth received its frame, from everlasting thou art God, to endless years the same. A thousand ages in thy sight are like an evening gone, short as the watch that ends the night before the rising sun. Time, like an ever-rolling stream, bears all its sons away. They fly forgotten as a dream dies at the opening day. O God, our help in ages past, our hope for years to come, be thou guard while life shall last, and our eternal home. In the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Thank you, Reverend Doctor Reni Moitolo. It is indeed a great privilege for me to warmly welcome you all this morning to this important milestone, which is the handover mooring trophy number 3, which has been completed. This has been completed as a part of the upgrade of the Queen Sālote International Wharf. I warmly welcome you, Mr. Shinju Shimizu, Executive Director for the Asia Development Bank and the team leader of the ADB Executive Board delegation, who are visiting Tonga for these few days this week. I welcome the following ADB Executive Directors: Miss Rachel Thompson, Mr. Lewin Roberts, Mr. Wei Hua Liu, Miss Supak Shinwan, Mr. Berard Fernald, and Mr. Nim Chouchi. Your presence today demonstrate your commitment to the development of Tonga and the strong relationship between the government of Tonga and the Asian Development Bank. I would like to also welcome our colleagues from the ADB Regional Office in Suva, Mr. Aaron Patton, Regional Director. I welcome our co-financiers and development partner, the Australian Government, Her Excellency Rachel Moore, High Commission Tonga. It is indeed a pleasure to welcome back to the Kingdom of Tonga the Managing Director for McConnell Dowell Construction Limited, Mr. Fraser Wiley, and the following senior leadership team for McConnell Dowell: Miss Shirley Winston, General Manager for Finance, Miss Sarah Perez, General Manager for Human Resources, Mr. Clint Hill, General Manager for HSE, Mr. Paul Poom, General Manager for Commercial, Mr. Stephen Delaney, General Manager for McConnell Dowell New Zealand, and Mr. Daniel Patton, General Manager for Engineering. Not forgetting Frank Schubert, Hill, Brandon, and Neil McCulls. This is the team that have been tasked with the most important work of rehabilitating and renewing the Queen Sālote International Wharf. McConnell Dowell has actively implemented these civil works since August 2022. I welcome Mr. David Purby, Marine Engineer of the Royal Haskoning, and his colleagues here, who have designed and supervised the civil works. I am pleased to welcome CEOs of government ministries who fully support this project and extend a warm welcome to the chairman and all board members of Port Authority Tonga. It is indeed a pleasure to welcome Royco Port Services, Kusen, and Dateline Transom Shipping, who are our custom brokers and implementing partners who jointly make this event and milestone achievable. Finally, I welcome the representative of ministries, departments, and agencies who work behind the scenes tirelessly to ensure this full compliance of this project within the implementation stage. And most importantly, I welcome you, Reverend Doctor Taliai Niumeitolu of the clergy, who will offer a blessing of our mooring trophy number 3 today. May today's handover to be the beginning of the new beginning, and may the events today live in our memories in many years to come. Thank you and mālō ʻaupito. At this very moment, we would like to invite Mr. Fraser Wiley, Managing Director of McDonald Dowell, to deliver the handover speech. Thank you, Fraser. Mālō e lelei. On behalf of McDonald Dowell, it's my privilege to be here to represent McDonald Dowell and all the team that have put this work together to make this event possible today. This is a really significant milestone because it actually releases the opportunity to complete Wharf 1, which is part of the Phase 1 works. So it's a really big milestone for us and also for ports. So I'd just like to thank ADB and the Australian Government for making the funding possible to give this opportunity to McDonald Dowell. Our purpose at McDonald Dowell is providing a better life. And that's not only a better life to our clients, the communities that we work in, the employees that we work with, and all the stakeholders that we represent. So it's a real privilege to be here because I think this is outstanding work that actually represents that desire. Our values are safety and care, and I think one of the things we've been really pleased about is that we've had no LTIs and no MTI time losses on this project. So safety's utmost, and it's good to see that it's being worked out here. Honesty, integrity is another one. Customer focus, so we've been really trying to work closely with the port and the operations team, and just wanted to thank Arlo and his team for that cooperation. Working together, it takes a lot of people to bring an opportunity like this together, and really wanted to thank the Ministry of Infrastructure, Anna and the team, been really a good experience working with you, and the same with Arlo and his team at Ports of Auckland, and Royal Haskoning, who's really important with the design work. So, without further ado, I'd just really like to thank everybody who's contributed to this event, and really proud of what the team's been able to achieve. So, thank you. Thank you, Fraser. We will now move on to the blessing of the dolphin. Let me ask again Reverend Doctor Taliai Niumeitolu to lead us. Mālō. Our prayer, again, it's a hymn, it's a Tongan hymn. I made a very weak endeavor to translate, a literal translation of the hymn. So I will say the prayer in Tongan, reading the hymn in Tongan. Those of you who can speak the language can pray with me together. Ke tau lotu. ʻOku lau atu pē ʻa e himi, moutolu lava ke lau, tau lau pē ʻa e himi ko eni, 410. Sīsū he taulanga ū, ki he kāinga faifolau. Mālō pē hoʻo ofi mai, ki he potu faʻa matangi. Ko e tahi faʻa peaua, ʻita pea māʻolunga. Ko e maama kovi eni, fakatanga ʻa e lelei. ʻOku faʻa matangi tō hoto loto fakapō. Vilingia ʻa hoto vaka ʻi he holi ʻo e mata. Holi ʻa e kakano foki, ʻikai tuku ʻene oʻi. Ngoto pē ʻetau moʻui ʻi he ngāue ʻaʻafungi. Sīsū, ʻofa he folau, ʻai ke laolaumuʻa, ʻo tokoni mai mei ʻuta. ʻAi ke vave ʻeku hū ki he potu ʻoku ū. ʻOua naʻa ku toe hē, kau folau ʻi namo pē. Taʻetaau ʻa hoku vaka, mo e fuʻu folau ʻi vaha. Ko e vaka vaivai fuʻu, taau pē ke fai he ū. He kapau ʻe fou ki tuʻa, ʻalu pē ke vakaua. Sīsū ofi ʻia au, lolotonga ʻa e folau. Ko ʻemau lotu ia, mo ʻemau tautapa. ʻA e tāʻanga maea ko eni kuo fokotuʻu ʻE fakahaofi ai e ngaahi moʻui, unga ki ai e ngaahi vaka, ʻa e laolao ʻa natula, ka ke ʻafio ai pē, tataki ʻa kimautolu, pea mo e kātoanga ko eni. Huafa pē ho ʻAlo, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. We humbly invite Mr. Aaron Patton, Asian Development Bank Regional Director, to deliver the keynote speaker. Thank you, Aaron. Reverend Dr. Talai, CEO, Ministry of Infrastructure, CEOs of government agencies, board members and staff of the Ports Authority of Tonga, Australian High Commissioner Rachel Moore, Managing Director of McConnell Dowell, Mr. Fraser Wiley, representatives of Royal Haskoning, our special guest representatives from the ADB Board of Directors from Manila, and other distinguished guests. Mālō e lelei, and let me convey what a pleasure it is to be able to be here on behalf of the Asian Development team to deliver the keynote remarks this morning, to recognise the handing over of Mooring Dolphin number 3 to Ports Authority of Tonga. To begin, let me express my very sincere gratitude for the opportunity to partner with the Government of Tonga, the Ports Authority of Tonga, and our co-financing partner, the Australian Infrastructure Financing Facility for the Pacific, to ensure the completion of this most critical piece of national infrastructure for the people of Tonga. I'd also like to take this opportunity at the start to recognise the important contributions made by various governments to ADB's Asian Development Fund, which is ADB's major source of grant financing for many of our Pacific member countries. It's only with these governments' continued strong support for the Asian Development Fund that ADB is able to work closely with Pacific governments to deliver climate resilient infrastructure upgrades of this scale across the region. The Nukuʻalofa Port Upgrading Project is an approximately $75 million project with a $20 million contribution from the Australian Infrastructure Financing Facility for the Pacific. It rehabilitates and expands the Queen Salote International Wharf, which will help to increase port capacity, lower operations and maintenance costs, and critically to ensure that this asset can withstand the devastating impacts of climate change we're seeing day to day across the Pacific. Dolphin number 3 that we're handing over today will play a critical role in these upgrades by securing the mooring lines from vessels berthed at both the wharves for safer docking of vessels during loading and offloading of containers. These upgrades will allow the safe deployment of larger vessels to Tonga in more various weather conditions, helping to reduce the country, reduce shipping costs, and promote trade of goods with other regional economies, of which more than 98% of which Tonga's trade comes by sea. Achieving these outcomes has not always been easy. As the project commenced, as many of you here will know, came the COVID-19 pandemic. This saw hugely disrupted supply chains. It saw major challenges for accessing the right staff and expertise on site, and it led to significant increases in project costs. The handover ceremony that we're doing today is a reflection of the hard work, diligence, and most importantly, collaborative approaches taken by all the project stakeholders during what were quite difficult times. In addition to the progress that we're seeing today, I also wanted to take this opportunity to recognise some of the less visible but equally as important components of what this project has been able to achieve in Tonga. I'm very pleased to note that the project has achieved a fantastic engagement of local Tongan labour, with about 134 local employees, or over 80% of the workforce. I'm also very pleased to note how this project has been able to engage closely with local Tongan companies to ensure the economic benefits and livelihood opportunities are able to be more dispersed locally. I acknowledge the contractor, McConnell Dowell, who has made a considerable effort to train its workforce to international standards, including equipping staff with new formal certifications and qualifications. I also recognise the very strong gender focus of this project, with good progress on recruiting female staff and dedicated training on gender awareness, gender-based violence, and child protection and communicable diseases provided by the Tongans Women's and Children's Crisis Centre throughout the project. Working jointly with the AIFFP to undertake our largest ever investment in Tonga, the Nukuʻalofa Port Upgrading Project has been designed not only to deliver a major piece of climate resilient infrastructure, but also to provide more opportunities for long-term human resource development for the local Tongan economy. I would like to conclude by recognising the excellent project management by the Ministry of Infrastructure, the Tongan Ports Authority, and in particular the Project Management Unit. Successfully designing and implementing a project of this scale and complexity is a testament to your strong leadership, management and coordination, which you've now delivered over several years. Thank you also for organising this beautiful event to coincide with our board group visit to Tonga, which is being led by Executive Director Shimizu. On behalf of our board colleagues, let me express our appreciation for the opportunity to join the ceremony and to witness the exciting developments under this project, one of our largest in the South Pacific. As the Pacific's climate bank, let me conclude by reiterating ADB's steadfast commitment to supporting the Government of Tonga to make flagship national investments in climate-adapted infrastructure. We deeply value your partnership and the trust that you've placed in us to take this journey together, and we look forward to working towards the completion of this great project for the people of Tonga. Thank you and mālō ʻaupito. Thank you, Aaron, for delivering the keynote speaker. Given the messages. Let us humbly invite the CEO for Tonga Ports Limited, Mr. ʻAloki Hakau Maniseni, to say the vote of thanks. Mālō. Mālō e lelei and greetings to you all. On behalf of the Honourable Prime Minister, Honourable Hu'akavameiliku, Chairman, Board of Directors of Ports Authority Tonga, and the Government of Tonga, I extend our heartfelt gratitude to each and every one of you gathered here today. We are honoured by the presence of esteemed guests, including Mr. Shigeo Shimizu, Executive Director and Team Leader of the seven ADB Board of Directors visiting Tonga this week. Her Excellency, Ms. Rachel Moore, Australia High Commissioner to Tonga, Mr. Aaron Batten, ADB Regional Director for the South Pacific Sub-Regional Office, the ADB Country Manager, Mr. Fraser Wiley, Managing Director and the Senior Management Team of McConnell Dowell, the project contractor, Mr. David Burby of Royal Haskoning, the project management and supervision consulting firm, members of the project management unit, distinguished guests, ladies and gentlemen. Today marks a significant milestone in the journey of the Nukuʻalofa Port Upgrade Project as we celebrate the successful completion and handover of mooring dolphin number 3. This achievement stands as a testament to the dedication, collaboration, and hard work of all involved. Our sincere appreciation goes to the Asian Development Bank, ADB, and the Australian Infrastructure Financing Facility for the Pacific, AIFFP, and the Australian Government for their unwavering support throughout the duration of this project. Your guidance and assistance have been invaluable, and we are deeply grateful for your partnership. A special acknowledgement is also extended to the contractor, McConnell Dowell, who have exhibited tireless effort and commitment to meeting the project milestones within the designated timelines. Your dedication has been instrumental in bringing this vision to fruition. We extend our gratitude to Royal Haskoning for their exceptional contributions from the inception of this project until this day. Their expertise and diligence in supervising this endeavor have been commendable. The project management unit deserves deserve special recognition for their diligent efforts in facilitating and monitoring the progress of this project on behalf of the donors. Your dedication has been crucial to the project's success. We also extend our thanks to government officials from the Ministry of Finance, Ministry of Infrastructure, Ministry of Revenue and Customs, Ministry of Foreign Affairs, Immigration Department, for their unwavering support and assistance, which have significantly contributed to the achievement of this milestone. And to all those who have contributed to this project, including the dedicated staff of Ports Authority Tonga, Royco Port Services Limited, custom brokers, and local suppliers, we express our sincere appreciation. Your hard work and commitment have been instrumental in reaching this momentous occasion. To the esteemed members of the ADB board, we hope your visit to Tonga has been both enjoyable and fruitful. We eagerly anticipate your further collaboration and partnership in the future. As we look ahead, may this milestone serve as a testament to what can be achieved through collaboration, dedication, and shared vision. We wish everyone involved in this project the very best, and may you be blessed abundantly in all your endeavors. Thank you, and God bless. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Thank you, Mr. ʻAloki Hakau Aliseni. Distinguished guests, ladies and gentlemen, we have come to the end of our handover ceremony. We will close off by a benediction by the Reverend Doctor Taliai Nimito himself, but may we ask Mr. Andrew Niukapu from Ports Authority Tonga to read up the hymn. Thank you and mālō ʻaupito. Ko e himi ke fakakakato ʻaki ʻetau ngāue ʻo e hoʻatā ni. 622, 622 ʻo e himi, mo kātaki ʻo meʻa hake ʻo lunga ke tau hiva. Ko e fetuʻu ngingila au, ko e fetuʻu ngingila maʻu, ʻoku nenefu e fonua kotoa, ko e pehē ai pē hoku hingoa, ke ke kaveinga ʻaki au, ko e fetuʻu ngingila maʻu, siʻi fetuʻu, toki fetuʻu, ko e fetuʻu ngingila maʻu. Ko e lelei ne u ngāue ki ai, ko e lelei pē ʻa e kakai, ko e halanga folau pē ia ki he fonua ʻo e monūʻia, ke ke kaveinga ʻaki au, ko e fetuʻu ngingila maʻu, siʻi fetuʻu, toki fetuʻu, ko e fetuʻu ngingila maʻu. Ko e kelesi ʻa Sīsū Kalaisi, ʻOfa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kakato ia ʻa e polokalama fakaʻilongaʻi, ʻa ia ko e ngāue maʻongoʻonga kuo lava ki he Taʻanga Maʻea hono tolu. Rachel Moore, Mr. Shimizu. ʻA ia kuo lava ʻa e ngāue ki ai ʻi he fakalelei pea mo e fakalahi ko eni ʻoku fakahoko ki he uafu fakavahaʻapuleʻanga Kuini Sālote. Ouau ko ia ʻo e pongipongi ni naʻe fai hono tāpuekina ʻa e Taʻanga Maʻea hono tolu, ʻa ia ko e Mooring Dolphin number 3, MD3. Ko e kakato e ngāue ko eni, ko e konga ia ʻi he poloseki ngāue ki he fakalakalaka ʻo e uafu laui miliona. ʻA ia kuo lava e ngaahi kupu fekauʻaki ʻi he ngāue fakataha mo e Pangikē Fakalakalaka ʻĒsia, pehē foki ki he kautaha ʻo e tokoni ʻa ʻAositelēlia, Australian Infrastructure Financing Facility for the Pacific, pehē foki ki he tokoni ʻa e kautaha langa ko ia ko e McConnell Dowell. With known railing. The reason is because we need to be able to attach mooring lines to it, okay? So be really careful when you go there. ʻA ia ko e kautaha ko ia ko e Royal Haskoning DHV, ko e ngaahi kupu fekauʻaki ia naʻe ngāue fakataha mo e Puleʻanga ʻo Tonga, fakafou ʻi he Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi ʻa e Puleʻanga, ko e Poate Maʻu Mafai ki he Taulanga, kae ʻumaʻā foki ʻa e ʻiuniti ko ia ʻoku nau fakahoko fatongia ki he ngāue ko eni, ʻa ia ko e Project Management Unit, ʻoku pule ki ai ʻa ʻAna Bing Fonua, pea kau ki ai, pea pehē foki kia ʻOfisi Leone, ko Losa Maka Kaufaki mo kinautolu ʻi he timi ngāue. Mahino pē ʻa e kau folau kaukaua mei he ʻōfisi ko ia ʻi Manila, ʻa e ADB, kae ʻumaʻā foki mei he poate, ʻumaʻā ʻa e kau fakafofonga mei he fonua ʻo e Pasifiki, mei he ADB ʻo kau ai, pea mo e ʻōfisi ko ia ʻi Tonga ni, ʻi he polokalama ʻo e pongipongi ni. ʻIkai ke lau foki ha taha ia ki he kautaha langa ko eni ʻa e McConnell Dowell, MD, ʻa ia ʻoku nau ʻi heni, toko fitu kinautolu mei he kautaha, ʻa ia ʻoku mahino ʻa e mahuʻinga ʻo e polokalama ko eni ki hono fakaʻilongaʻi ʻa e kamata ʻo e ikuna ʻa e ngaahi kongokonga iiki ʻo e project lalahi ki he fakalakalaka ko eni. Fakaʻatā ʻi he taimi ni ʻa e ʻEiki Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ki Tonga ni, ʻa ia ko e Her Excellency Rachel Moore, ke ne kau fakataha ʻi he vakai ngāueʻaki ko ia e Taʻanga Maea, ʻa ia ʻoku ʻi ai hono hala fononga, pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e tafaʻaki ko ia ʻe fakahoko mei ai ʻa e Taʻanga Maea. Ko hono noʻo ko ia ʻo e ngaahi vaka lalahi, toe lalahi ange e ngaahi vaka ʻe ʻatā mo faingamālie ke fononga mai ʻo lī taula ʻi he taulanga ko eni uafu fakavahaʻapuleʻanga Kuini Sālote. ʻOku ʻi ai pē foki ʻa e mahino, ko e foʻi halanga ko eni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke fai hono vakai ki he malu pea mo e hao. ʻOku ʻi ai pē mo e teunga ʻoku fakaʻatā pea fakaafeʻi ʻa kinautolu ko eni mei he kautaha ko ia ʻo e ADB, Poate, kae ʻumaʻā foki e kau fakafofonga ʻi he Pasifiki. Pea ʻoku ʻi ai pea mo kinautolu ko ia mei he kautaha. ʻOku mahuʻinga ʻaupito pea mo e ngāue kuo fakahoko he Poate Maʻu Mafai ki he Taulanga. ʻA ia ʻoku ou vakai kia Soakaimotuʻa Puaka mo kinautolu ʻi he poate ʻoku ʻi heni ʻi he pongipongi ni. ʻA ia ko e vakai tonu eni ki he tuʻunga ko ia ʻo hono ʻi ai ʻa e ngaahi maka, ʻa ia kuo haʻi uaea ke fai hono talia ʻa e ngaahi haʻahaʻa ko ia ʻo e ngaahi taimi ʻoku tahi lahi ai. ʻOku ʻikai ke ngata pē he ngaahi maka fola lahi, ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi maka ʻoku nonoʻo ia ki he kupenga, hangē ha kupenga, ʻa ia ʻoku lī ia ke ne hanga ʻo taʻofi ʻa hono uesia ʻa e taimi ʻoku haʻahaʻaki mai ai ʻa e ngaahi peau lalahi, pe ko e tahi lahi. ʻA ia ko e tuʻu ia ʻi he taimi ni, ʻa e ngāue kuo lava pea mo hono fakaʻilongaʻi, ʻoku tuku mai leva ia ki he Poate Maʻu Mafai ki he Taulanga, CEO, ʻa ia ko ʻAlo Kiakau Maileseni, kae pehē ki he kau ngāue, kau ki ai ʻa Mele Havea Lavemaau, pea mo e toenga ʻo e kau ngāue. ʻOku tofuki foki ʻa e tahi pea nonga, ʻa ia ʻoku lava lelei pē ʻa e ʻaho ni ke fai ai ʻa e fatongia ʻo e pongipongi ni. Ko e faifekau, Faifekau Toketā Henelita Liainiu Meitolu, kae ʻumaʻā foki ʻa Soakai Motuʻapuaka. ʻA ia ko e laveʻi ko ē he taimi ni, pau pē ke nau tui e teunga ʻa ia ʻoku maluʻi ke fakaʻilongaʻi ʻa e taimi ʻo kinautolu ko eni ʻoku nau fononga atu he foʻi hala fononga ki he Taʻanga Maea. Mālō pē ki ha mita ʻe 5, ʻoku lava ke hake ki ai ʻo ki ai hono tuʻuʻanga. Ko e ngāue lahi mo kāfakafa ni ʻoku mahino ʻa e lava lelei ʻa e fatongia kuo fakahoko. ʻIo, ʻoku ʻi ai foki ʻa e laveʻi, kakato ʻa e polokalama fakaʻofisiale, ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e mahuʻinga ki he ngāue kāfakafa ko eni kuo fakahoko, ko hono fakaʻilongaʻi eni, ʻa ia ʻoku lava ke mātā tonu ki ha niʻihi ʻoku nau fakaʻaongaʻi, tautefito ki he kau folau mai mei muli, ʻoku nau fononga ʻi he foʻi hala fononga ko ia ki he Taʻanga Maea. ʻI ai pē pea mo e fakatoka, fakatafe ko ia ʻo e vai, ʻa ia ʻoku vakai ki he foʻi sila, ʻa ia ʻoku huʻu ʻe malava ke tuku mai ai ʻa e vai pea hū atu foki ki tuʻa he taimi ʻoka hake ai ʻa e ngaahi peau ki he funga uafu fakavahaʻapuleʻanga Kuini Sālote. ʻA ia ʻoku lava pē ke tau ʻinasi fakataha pea mo kimoutolu, ʻa e houʻeiki mo e kāinga ʻo e fonua, ʻi he fakahoko fatongia ni pea mo e ngāue lahi mo kāfakafa. ʻI ai pē ha ngaahi māhina siʻi ka hoko mai, ʻe ʻi ai leva pea mo e konga ʻo e poloseki lahi fakalūkufua ki he uafu ni, ʻe fai hono fakaʻilongaʻi ʻa ia ʻoku kau ki ai e ngaahi kongokonga ngāue ki he tafaʻaki ko ia e tukuʻanga koniteina, ʻi hono fakalahi atu, ko e ngaahi konga ʻo e uafu ʻoku konga lalahi kehekehe fā, pea ʻoku ʻi ai pea mo hono Taʻanga Maea ʻe fā. ʻOku ʻi ai pea mo e tafaʻaki ko eni, ke siofia ʻa e tafaʻaki ʻo e maʻuʻanga ʻuhila, koeʻuhi pē ke fai ʻa e vakai ʻoku malu mo hao ngaahi koloa, pea mo e ngaahi nāunau ʻoku ʻi he uafu fakavahaʻapuleʻanga Kuini Sālote. ʻA ia ko e ngāue lahi ia mo kāfakafa ko ia ʻo e houa ni, ʻoku ʻi ai ʻa e vakai ki he fofonga fiefia, ʻa e mahino ʻa e ngāue kāfakafa ni, ʻoku lava ke fakaʻilongaʻi ʻi he pongipongi ni. Ko e ʻEiki Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ki Tonga ni, foki mai ia mei he tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e Taʻanga Maea. ʻI ai pē niʻihi ʻo kinautolu ʻoku lava ke nau vakai ki he tuʻu ko ia ʻa e tuʻuʻanga ʻo e Taʻanga Maea, pea mo ʻene fakatatau ki he tafaʻaki ko ia ʻo e uafu, pea mo e tahi. ʻI ai ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia, koeʻuhi ko ʻetau kau fakataha ʻi he polokalama ni. Tatau atu mei he uafu fakavahaʻapuleʻanga Kuini Sālote, mei he kau fakahoko fatongia ʻa e Komisoni Fakamofulalea Tonga, ʻa ia ko Temesia Nemani, ko Moala Malu, Moala ʻElone, mo Malu ʻElone, ʻo maʻu foki ʻa e vakai ki he kaungā fakahoko fatongia, ko Maika Kolope, ʻo maʻu foki ʻa Vaimoana Mosika Lautaha. Ko au Rakimata Moala, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.